Una noche donde la luna se ocultaba tímidamente detrás de un manto de nubes grises que se movían con lentitud, como si estuvieran cargadas de secretos oscuros. En el pequeño pueblo de Ravenswood, perdido en medio de un bosque, la atmósfera estaba cargada de tensión palpable. Los lugareños narraban historias sobre un antiguo mal que se cernía sobre la región. En el corazón del pueblo se erigía una mansión decrépita y abandonada. Su fachada, que alguna vez fue majestuosa, estaba ahora cubierta de hiedra retorcida y ventanas rotas que parecían ojos vacíos observando en la oscuridad. La leyenda contaba que un oscuro ritual se llevó a cabo en el interior de esas paredes, liberando fuerzas sobrenaturales que nunca deberían haber sido despertadas. Una noche, un joven llamado Alex decidió explorar la mansión, ignorando las advertencias de los aldeanos. Con una linterna temblorosa en mano, abrió la puerta crujiente y entró en la oscuridad que yacía dentro. Cada paso que daba resonaba en el silencio y el aire estaba cargado de una humedad fría y desagradable. A medida que Alex avanzaba por pasillos polvorientos, comenzó a escuchar voces que parecían emanar de las paredes mismas. Las sombras danzaban a su alrededor, creando formas grotescas que se retorcían y se desvanecían en la penumbra. La linterna parpadeaba, desafiando la resistencia de Alex a medida que se adentraba en lo desconocido. Un sonido inhumano resonó en los corredores, un gemido lastimero que heló la sangre de Alex. Trató de retroceder, pero algo parecía haberlo atrapado, impidiéndole huir. Las sombras se cerraban a su alrededor, formando figuras espectrales que se acercaban lentamente. Entonces, Alex, paralizado por el miedo, observó cómo las sombras se materializaban en formas esqueléticas que se alzaban ante él. Cada paso que daba resonaba con la agonía de almas atrapadas por el tiempo, y el joven podía sentir la presencia de aquellos que nunca encontraron la salida. El aire se volvió denso, como si el pasado y el presente se entrelazaran en un torbellino de sufrimiento eterno. La linterna se apagó rápidamente, sumiendo a Alex en la oscuridad total. Solo podía escuchar sonidos macabros que lo rodeaban, risas distorsionadas, murmullos incomprensibles y pasos que no pertenecían a este mundo. Entonces, en la negrura, algo frío rozó su piel, como dedos helados que buscaban aferrarse a su alma. La última imagen que tuvo Alex fue la de las sombras retorciéndose sobre él, absorbiéndolo en el abismo de la mansión.
Los lugareños juran que aún pueden escuchar los ecos de su grito perdido en la oscuridad.